Governu sei submete projetu dekretu-lei kona-ba taxa ba veíkulu sira ba Prezidente Repúblika hodi promulga. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, liuhusi reuniaun Konsellu Ministru semana ne'e aprova ona projetu dekretu-lei kona-ba estabelesimentu taxa ba veíkulu sira, ne'ebé aprezenta husi Ministru Transporte no Komunikasaun, Miguel Manetelu. Xefe Governu afirma diploma ne'e importante hodi bele regula veíkulu sira ne'ebé tula sasán todan, tanba ne'e tempu badak governu sei submete projetu dekretu-lei ne'e ba Prezidente Repúblika hodi hetan promulgasaun. Não, taxas de karreta, motór, buat sira-ne'e hotu. Loron ida haruka tiha ona mai, prezidente kestiona buat balun, haruka fila fali, i iha korresaun uitoan, i taxa anuál, kada karreta ida selu hira, kada karreta ida selu hira, oinsá. Problema boot ne'e maka ita halo estrada, maibé iha fatin barak, saida maka estraga ita-nia estrada sira, la'ós de'it udan. Maibé karreta ida boot tebetebes, todan tebetebes, maka estraga. Maibé prezidente dehan sei haree, tanba sei haruka mai prezidente atu promulga tanba ne'e dekretu-lei ida. Diploma ne'e define no klarifika rejime taxa ne'ebé aplika ba aktu no servisu ne'ebé administrasaun públika presta iha setór rodoviária. Diploma ne'e inklui prosedimentu relasionadu ho matríkula, rejistu inspesaun veíkulu, emisaun títulu no lisensa sira, no mós ezame no dokumentu sira ne'ebé relasiona ho kondusaun. No mós estabelese regra kona-ba kobransa taxa, identifikasaun ba sujeitu pasivu sira, no posibilidade ba kobransa ne'ebé hala'o husi entidade terseira parte sira, tuir termu sira ne'ebé define legalmente hodi revoga rejime anteriór. Agostinho da Costa, Romualdo Neves, GMN.